So, hello friends, welcome back to the channels. I ne hung ze bambe, akangpuipeume, ramme zatme, nangnui hangge namai i video katchibe tiang gai dai lei, hebang rang tau gai de lei. Namai gu video gu topic ge anui YouTube gu rimba ge gu kai ke lei. YouTube gu rimba ge gu kaibe lo ge anui new YouTubers tew ze i gum kuramme chî mak kuramme bam lei, chipau ziegene anui hangkat ne hangkat chu anui gu video ram gene encourage tew ze hangkat chu hangkat chu ketei helei dezaine anui gu YouTube channels lei ze grow tewbe bam u, mak zene anui hangkat hangkat hangge idea pei heleibe ram lei bam dezaine i gu lei hebe rang tau gai de lei. Mak zene na ka nangnui pi ze bam ze Zeme Technical Channels lei. Channels ge gu kechi lu ze subscribe tew tau mak ze bam zai du nggia ze subscribe tew gai lau hebe nangnui ta ge request tew gai de lei. Chipau ziegene YouTube gu rimba ge gu ke lei, YouTube rimba ge gu pe lo ge hangkat ne mak zene 2021 patbe ge nang i YouTubers tew ze bam mi. Mak zene anui suame pat tibe ramme 2018, 19, 20 ge YouTubers tew tat ti ku ramme penui gu channels grow tew lui lu ze, monetize tew lui lu ze rangkâng hi ze bam ku ram lei la lei. Mak zene nang ka 2021 ge tewsu ra ning mi, mak zene 2022 ge nang YouTuber tewsu ra hangge, na hangge equipment ramme, camera ra mi, lighting ra mi, mak zene camera stand ra mi, na hang lugit kai lu ze nang pre-plan tew ze bam ku ram lei, bam u lei chipau ziegene. Angka anui Zeme zat lei ze YouTubers ki ze pat ze lamui lei, increase tew hang peting kum sai sui ze increase tew hang ze lamui lei, angka mak zene 2021 gene 2022 pat daibe gene YouTubers ki lapbe ku lei anui Zeme lei ze. Angka example tew de Assam, Manipur, Nagaland gene angka ziemmena YouTubers tew ze bambe anui Zeme zat sawang dezaine de ki bam mi. Mak zene angka chawang kamaibe lo ge alung sui tak ka ziemmena chang na chang chum lei la lau lei YouTubers tew ze bam ku ramme chak kamaibe lo ge. Mak zene i angka siampeu lei, tu siampeu tew ze bam lo ge tausiam gene changbe, anui ka YouTubers tew ze anui ne chibe gim changbe, 30, 40 ze anui YouTubers tew ze tat ze lamui lei. Tew ze tat ze bam lo ge pe poipoine mâ kong tew mari lei. Tew ze tat ze anui Zeme lei ze ngka YouTubers ra ga ze pat pe sai sui ze tew ze tat ze bam lo ge every YouTubers anui success tew mak ku lei. Kane list tu success tewbe, 50% ge 10% gum ne success tewbe kau, penui gu channels ge monetize tew lube kau. Kane list tu anui gu channels video ke kena kaikeu lu ze delete tew tew lu ze video kaikeu ta di ku ram mâ chi ze success tew mak ku ram lei ze ngka pela ze lamui lei. Tingkum kena kechum ne channels le pa kai lu ze video kaikeu ta di ku ram lei ze sara ga ze lamui lei. Chipau ziegene anui 2022 pe raibe ge anui YouTubers tew dezaine anui unique gene anui hangge video meramme tew lui lube video ramme anui tew mak dezaine i gu lei hebe rang tau de lei. Mak zene ngka i lei suma, hangke lei suma, anui meramme gu video kime ne follow tew tat ze lamui lei. Follow tew tat ze bam ge anui gu channels lei ze chena grow tew mak bi lei. Pelama ne hangkatpeu tew lui di gu nang ne content kai rai lu ze, mak zene nang ne video teleu raibe lo ge audience ramme kime pi lui di gu da ga anui gu channels anui ne kai rai bi lei ze anui gu channels ka pi mak pe ram la lei. Example tew ze ngka nang mâ tewbe mukbang hera mi, mukbang tena sang bam ge example tew la ze mukbang tewbe ge meram katpeu gu pie ga penui expert ti da ga penui gu camera teibe tak mak zene penui ne samsabe tak, penui ne teibe tak, penui a chi kam di dege penui gu channels ka grow tew lui ze bam lei. Zangpeu gu grow tew lui ge ziemmena kime ne ngau i de pie ze bam lei. Kane stu nang gu channels nang ne new tewsube ge nang gu chi zangpeu gu content sai sui ze nang ne choose tew rai lu gut lu ge anui gu channels ka grow tew mak ze bam lei. Pelama ne chi zangpeu gu audience ramme nang gu channels ge gu le pi tau dau wi lei. Kane stu ngau siaibe lu ge pi lui dibe ziegene anui gu content na pi mak pe ram le bam lei hebe rang tau de lei. Kane stu 2022 ge anui YouTubers tew pe rai ra ning ze bam ku ramme, anui Zeme zat ramme, anui chamcheibe ge hangkatpeu kau tâtew mi, hangkatpeu kau tâtew mi be anui pi kam lu ze, nang ne kedabe gu content ge teneibe gum zai du, anui Zeme ne ngkau tew mak mi, mak zene uizangpeu rampeu ne ngkau tew mak rei mi hebe content lu lu ze, anui gu tew zaine nang gu channels lei ze grow tew wang u lei, mak zene anui gu audience ram lei ze nang gu channels ge gun ki ra namai lei hebe rang tau de lei. Chipau ziegene ngka anui suage tew lui di ku ram lei ze rangkâng hi tau mak ze, tu tâtew lau bi na anui gu channels singbe le pat lu ze meram gu content runne anui focus tew gai dibe ziegene, anui gu content singbe ge focus tew tau dibe ziegene, anui gu channels ram lei ze grow tew. I lei ze ngka a gu Zeme Technical channels lei, ngka heram ramme pi gu tew zaine Zeme Technicals runne mak ze, technicals gu pi gu tew zaine heram ramme ziemmena crore de ki mi la lei technical channels ge group ram ge join tewbe lu ge du, ma dekau dekau gu kaibe lu ge technical gu ngka rahangme kime ngkau ne tew lau be blogging mak zene anui ngka aige tech gu video ramme telei ngki lei. Blogging channels le pat ti zaina, blogging a, okay, nangnui le pat du bu lei, blogging heube ngkau lau be. Vlog tew tat pe ramme nang gu lifestyle freestyle ge vlog tew tat ze bam ku lei. I ne ngka ku tâtew mi mak zene, i a kilung menai a deigumme ngua mi, a ki relationship deigum ku mi mak zene, i tat lu ge ngkau tâtew mi, dekau kau bam tat mi, hebe freestyle gene nang ne tew nei neibe chi blogging â ne tew tat ze bam ku lei. Kane stu tech gu video ra mi, ka blogging tew ku lei, saraga tewpat tibe sai sui ze, ziemmena kime ne di di ku ram lei la de lei. Chipau nang ne, chipau gu follow tew lei zai na, nang gu video upload tewbe lei ze, ne kesang upload tew ra nang mak lei su du, upload tew ba teng di sing ra nang lei hebe rangtau de lei. Uizangpeu ne video kena kat ke, video ke kena kaikeu mak zene, hapta ge kena kechum kaikeu de, nang a seruk sena video kaikeu de zene, nang gu channel se lei ze update tew, update tew bam de zene, nang gu channel se lei grow tew dau bi bam ram bam lei. Hebe rangtau de lei. Mak zene blogging channels, cooking channels, mane tech channel, ngka ra hangme tech channel tew'ngkiebe lu ge anui lei ze, ngka tech channels teleu ze lamui lei. Ram ram a kime tech channels ne teleu ku ki lei, hebe rangtau lei, chipau lei ze, ngka i lei ze follow tew tat ze, heramme tech de ze gumme penui sa ze bam mi, penui tew tat ze bam mi, hebe tak ge i lei ze ngka follow tew tat ze lamui lei. Chipau ze follow tew ze i video upload tew nri mak ti zai na, i lei a gu channels grow tew mak ze, success tew mak ze, last ge fail tew keu ze, YouTube ge metâ tew ra nga raube ramme, nangnui le heupat gu lei, a tai ge lei experience lu taube ramme la lei. I lei ze channels kena kusum le kai dai, tew dai, tew dai, heu ze bam ku lei, mak zene. Naka peu video lei ze i practice tewbe tew a gu channels ge view wang mi wang mak mi hebe sa mak lei. Kane stu i practice tewbe tew ze camera suage face tew libe tew ze tew ze bam ku lei, hebe rangtau lei. Suppose ne wang dai rabe gu YouTubers 2021 gane anui unique gene, chamcheibe gene, nangnui gu meramme tew makbe ramme, nang tai ge idea lu lu ze, kaupeu tew dezaine i gu mi heube, tat dezaine i gu lei heube, nangnui ta ge mak zene, ngka YouTubers tew ra hang ning ze bam ku ram ta ge rangtau de lei, heube rangtau de lei. Mak zene anui suge 2018, 19, 20 ge YouTubers tew ze bam ku ram lei, ze ngka AdSense account a create tew lui lu ze rangkâng ngau mak ze bam ku ram lei ze lamui lei. Mak zene anui hangge rangkâng wang ze bam ze, railam ge anui AdSense account create tew rai nang lei. Tech gu channels ramme i pi gu kai blog ge digume, AdSense account teleu ra mi mak zene digum tang ne rangkâng wang mi heu ramme tai kamai blog ge. Railam ge AdSense account teleu lu ze, AdSense account teleu lu le suai dezaine, nang gu account ramme mâ ta leine detail ramme, kau brand gene ta ra mi, suppose AdSense account teleu blog ge, nang gu account ramme link tew blog ge, nang gu account ramme lei ze support tew mak ramme lei, suppose zene, anui ne tew ngam lakbe mi gu account sei ze bam zai du, mipui mipeu gu account dibe ramme, ka HDFC mak zene, dekau dekau mi Punjab National Bank gum ramme, nangnui ne lepat lu tew dezaine i gu lei heube ra. AdSense account ge rangkâng wangbe lu ge anui withdraw tew mak ze bam ku ram lei lei. Chipau withdraw tew rabe maximum ram lei la lei. Chipau ge first payment ge nsame ne video pitau ram ge $100 wang lu chang ne penui withdraw tewbe ram lei la lei. Mak zene $100 chang mak ti zene penui withdraw tew du lakbe ram lei la lei. Heube rangtau de lei. Chipau ze nang gu AdSense account ge rangkâng YouTube gene rangkâng lang wang lai ze bam lei su nang lupat dau lakbe bam di zai na, nang tat lu ze bank manager du mpau ra lei, heube gu topic ge la lei. Bank manager ne kau tâtewmi ne rei ni lau bi zai na, nang gu YouTube gene rangkâng hi wangbe ze, helam gu rangkâng wang bi dege, bank ge wang bi dege, nang kau gu rangkâng anui Indian peu ne kau gu rangkâng ne, kau gu business gene, kau gu ne rangkâng wang mi heube chî makbe ziegene, bank gene rangkâng nang gu account ge kai ze, AdSense account ge gu ti lu ze nang gu bankme transfer tew pe mak ze bam bambe ram lei ze lamui lei seu lei. Suppose ziegene nang gu account ge, AdSense account ge rangkâng gu lu ze nang gu bank accountme transfer tew pe lak ze bam di zai na, bank manager du gu lu ze mpau lu ze, i YouTube gene rangkâng hi ze bam ku lei, online ge mtâtew ku lei heube, mpau dau bui lei heube, videos ramme le piebe ge ngau lei. Suppose zene nangnui gu AdSense account ge rangkâng wang di ze, nangnui gu accountme rangkâng transfer tew pe lakbe bam di zene, nangnui gu bank manager du tat lu mpau lau, i gum tâtew gu lei, a gu accountme transfer tew pa kai de lau, heube mpau dau bui lei, heube rangtau lei. Suppose ziegene, namai video nangnui hangge kateleu neibe ziegene, mak zene 2022 ge YouTubers pen nei ze tew ra hangge ready tew ze bam ku ram hangge, hang a tai gene kecheîne nangnui hangge important point me rangtau de lei, heube rangtau de lei. Pie gai dibe a kangpuipeu ramme zatme, achu hung ze bam ramme du tukeu de lei, heube rangtau de lei. Pe dai gu video ne hedau dai kai. Thank you.